Daeth dysgwyr o bob rhan o'r byd, all over the world, i'r Parti mawr yn Aberystwyth ym mis Ionawr. Aran a Iestyn ap Dafydd sy'n rhedeg Say Something in Welsh. Wnaethon ni ddechrau Say Something in Welsh tair mlynedd yn ôl, ac oedden ni'n ymwybodol iawn o'r ffaith bod yna lawer iawn o bethau ar gael ar gyfer ieithoedd mawr y byd, nad oedd ddim ar gael ar gyfer y Gymraeg, yn enwedig pethau ar-lein a pethau sy'n bobl yn medru cael am ddim ac mewn ffurf MP3 a mynd yn o gwmpas i bob man. Ni'n doi yn siarad Cymraeg, ni'n doi yn angerddol dros y Gymraeg, a mae wir angen dewis arall i bobl sydd yn moyn dysgu Cymraeg, sydd falle ddim yn gallu trwy ffurf draddodiadol. Erbyn hyn, mae gennym ni chydig o dan 20,000 o bobl wedi cael mynediad at y gwersi, a mae pobl hynny, mae llawer ohonyn nhw wrth gwrs yng Nghymru, mae llawer ohonyn nhw yn Lloegr, llawer iawn mwy nag oedden ni'n disgwyl, ond hefyd mae gennym ni dysgwyr yn America, Patagonia, yn De Affrig, Australia, Pakistan, China, ym mhob man yn y byd. Does na'm llawer o wledydd ar ôl heb dysgwyr Cymraeg fan. Gynnon ni sgrin fawr lle byddwn ni yn gwneud Google Hangout, bydd yn galluogi rai o'n dysgwyr ni o gwmpas y byd i gymryd rhan hefyd yn y digwyddiad heno. Nes i fynd i Gaerdydd ac o'n i'n moyn siarad iaith lleol. Felly nes i dechrau dysgu Cymraeg ac felly dwi yma. Dwi'n trio siarad Cymraeg achos dwi'n moyn siarad Cymraeg. Diolch. Yn benodol, da ni'n edrych ymlaen at agor y champagne sydd wedi cael ei dalu amdano fo gan Louis yn Australia, yn Sydney, a bydd Louis yn codi gwydrad i ni ar Google Hangout yn nes ymlaen. Dwi wedi bod yn gwylio Say Something in Welsh ers 2009 o dechrau un. O'n i'n un o'r gynta'r aelodau ar y fforwm ac oedd yn, help great i mi, i fod yn onest. Cymro dwi, ond ces i fy magu yn yr Alban. Felly, pan o'n i wedi dod nôl i Cymru, roedd pwysig i fi i siarad fy mam iaith, ac gyda'r SSiW, roedd o'n i'n ffindio'r hyder i siarad i sgwrsio. Dwi'n Americanus. Came over just for the party. Looked like it would be too much fun to pass up. Dwi'n dod o Aran yn wreiddiol, ond dwi'n byw yn yr Eidal nawr. Dwi'n canu opera tipyn bach. Mae fi di'r absgalion, rapio'r gorau hyd, mae popeth yn deud sy'n odli o hyd, dwi'n gwych talentog, ac felly gofiwch chi, da chi'n mynd i weld tipyn mwy ohono fo. Hama hyd, Rapsgalion? A rapador yn y byd sy'n odli o hyd. Wel, bron o hyd. Bron o hyd, of course. Iechyd da, Louis! Iechyd da i pawb sydd yn gwylio hwb. Iechyd da.